Salam damai, salam sejahtera, dan selamat malam kepada semua penonton YouTube channel saya. Kita berjumpa lagi untuk topik PSH HKP, Android Apps. Apa maksudnya nih? Oke, untuk video kali ini, PSH ini adalah perkhidmatan sokongan hospital. HKB ini bermaksud Hospital Kota Bulut. Oke, Android apps nih dibangunkan ada kaitan dengan tempat pekerjaan saya lah. Oke, seperti yang kita tahu, saya di bagian unit kejuaraan dan sekarang nih kita tahu semua orang ada handphone. Kadang-kadang tuh handphone pun bawa tidur. So kalau boleh itu handphone jangan bawa tidur lah. Oke. Kita balik kepada topik utama. So, apa yang dimaksudkan ini? Kita tengok sama-sama. Oke, saya akan membuka sekejap lagi Android apps yang saya maksudkan itu. Oke, untuk versi yang full version, saya sudah install dalam ini handphone saya. Oke. Kita dapat lihat juga ada icon di sini PSH HKB. So just klik lah. Oke, dia akan Welcome. masuk. So versi ini adalah 1.0, baru saja siap ini minggu. Saya kasih siap dalam tempo 1 minggu, lebih sedikit lah kalau saya silap. Yang lebih sedikit tuh ada kaitan dengan pembelajaran saya lah waktu buat ini apps. So di sini kita dapat lihat bahwa ada engineering department, website, ada ini, ada unit kejuaraan, ada FMS, ada FEMS, BEMS, CLS, LLS, dan juga HWMS, SP, license officer, dan lastly hubungi kami. Ini lebih pada kontak lah. So kita dapat lihat lengkap untuk 6 perkhidmatan sokongan hospital termasuk dengan sustainability program SP. Oke, seterusnya kita mulakan dahulu ini engineering department website. Oke, kita klik ini engineering department website. Oke, seperti yang kita maklum bahwa di sini adalah website unit kejuaraan operasi secara umum, termasuk juga FEMS, FMS, BEMS, CLS, LLS, HWMS, SP, LO, dan juga ada info dalaman. So info dalaman ini ada kaitan dengan tugas-tugas lah yang akan dilakukan. So ada juga catatan apa yang berlaku. Oke. Itu dia secara umum. Kemudian apa maksud yang icon-icon nih? Oke, kita akan klik dia. Sekarang ini saya akan klik ini unit kejuaraan. Kita tengok apa yang berlaku. So dia akan bawa kita ke satu website carta organisasi unit perkhidmatan kejuaraannya, unit kejuaraannya, yang mana di bawah tanggung jawab saya di Hospital Kota Bulut. So ini bos saya, Dr. Primus,
handsome orangnya juga, tapi sudah berkawin. Oke. Dan seterusnya tidak kurang handsome juga, bosnya menang sedikit, saya ada kurang sedikit lah, habis dia bos ya. So saya di sini, ini adalah carta organisasi saya untuk unit kejuaraan operasi. So website ini salah satu cara untuk kita mendekatkanlah diri dengan customer kita, yaitu staff hospital. Ada objektif unit, visi, misi, piagam pelanggan. So ini lebih kepada macam kita apalah, setiap pastikan kita punya perkhidmatan ini benar-benar dapat akses dan disampaikan oleh customer supaya kita boleh respon segera. Dia macam juga kita apa bene, aku janji juga supaya kita lebih motivate lah bila kita letakkan salah satu parameter untuk dicapai, lebih kepada quality perkhidmatan. So ada juga waktu operasi hari Isnin hingga Kamis jam 8 hingga jam 1, kalau petang 2 hingga jam 5 petang lah. So Sabtu, Ahad, dan cuti umum memang unit kejuaraan tidak beroperasi. So activity bulanan pun saya kasih masuk sini. So ada banyak activity bulanan yang kita boleh target untuk dicapai. Mesyuarat laporan, nah ini dia. So begitulah secara umumnya. Kita boleh klik sebelah tepi ini. Contohnya kita mau pergi FMS. So FMS ini belum apa lagi karena update oleh bahagian ini, FMS punya service. Begitu juga yang lain sebab belum kena distribute. Kita akan try maklumkan kepada head of service untuk setiap 6 perkhidmatan ini supaya kasih update. Pada 8 hari bulan ini kita ada taklimat yang pertama kali, dan kita mau coba juga lah kasih rasmi ini apps kalau dapatlah kesempatan melalui pengarah hospital Dr. Primus. Oke. Selesai untuk itu kita pergi menu utama, just klik itu bendera dia, kita balik ke menu utama. Kita pergi tempat lain lagi, kita balik ke asal muka hadapan. So di sini kita fokus, seterusnya kita fokus unit kejuaraan. Kita mau klik ini. Oke. So kita di sini ada senarai rujukan. Oke, ini lebih kepada senarai rujukan lah yang kita perlukan sebagai garis panduan kita melaksanakan tanggung jawab kita di hospital, supaya setiap keputusan yang kita buat berpandukan kepada guideline yang telah sedia ada, yang telah disediakan oleh bagian perkhidmatan kejuaraan Kementerian Kesehatan Malaysia. So kita try dulu untuk concession agreement. Oke. So concession agreement ini kita kita ada soft copy dia juga. Kita pilih POG. Oke. So ini adalah POG. Kalau kita mau baca kita just swipe dia. Ini, oke. Kita boleh zoom dia kalau mata tidak berapa terang supaya tulisan dia besar. Oke. Contohnya nih kita boleh zoom. Oke. So tidak masalah. Kita boleh zoom. So inilah tujuan ini apps
dibina, bukan saja untuk saya, tetapi juga untuk kepada Head of Service, Anak Perkhidmatan, Sokongan Hospital, dan juga LO, License Officer, supaya bila kita discuss setiap isu ataupun penemuan di hospital berkenaan dengan perkhidmatan, discussion itu adalah merujuk kepada guideline yang dikeluarkan oleh Kementerian Kesehatan Malaysia. Jadi kita tidak suka-suka buat keputusan, kita buat ikut yang ada dalam POG ini. So begitu juga kita just buka lagi untuk item-item lain secara snapshot saja lah, ringkas. So FEMS pun boleh, BEMS pun boleh, LLS, CLS pun boleh. Ini CLS, ini LLS. Okay. So banyak kebaikan lah. Kita tidak perlu bawa hard copy bersama kita waktu kita buat pemeriksaan di hospital, dan kita boleh terus rujukan yang kita perlu lah, informasi yang kita perlu, tidak perlu balik office lagi. Yang penting ada handphone, sebab sekarang nih maklumlah telepon menjadi sebagian daripada hidup. Mana-mana pergi pun ada bawa handphone. Oke, banyak lagi benda-benda di sini kita nampak. Contohnya IAQ. Oke. So yang paling penting lagi adalah waktu taklimat nanti, yaitu pada 8 hari bulan dan juga 10 hari bulan yang kita akan guna ini main close. Oke. Inilah yang kita akan bentang. So hopefully LO dan Head of Services datanglah. So di sini kita ada akses ini, bagi akses untuk ini taklimatnya modul. Oke. Oke, kita coba pergi tempat lain lagi. Pergi main menu. Bagaimana pula dengan FMS? Apa kandungan dia? So kita ambil satu yang lain-lain jadi surprise. Oke, kita pergi FMS. Kita nampak ada juga. Oke, ini terpaya klik. Lastly kita pergi LO. Oke, so LO pun ada juga rujukan dia. Kita klik LO. Nah, ada juga. So penting LO ada juga lah rujukan semasa beroperasi di hospital. So begitulah apps nih. Yang lain biarlah rahasia. Kalau mau tahu sila booking. Dan kepada yang di luar sana yang melihat apps nih, inilah pertama kali saya buat programming yang kira hardcore juga, terutama yang melibatkan smartphone. Dan banyak kesukaran yang saya hadapi sebab kita tahu ini Android apps nih, Android punya sistem dia sentiasa upgrading. Jadi kalau macam handphone yang terkini, kesukaran yang saya hadapi adalah untuk bypass ataupun synchronize dia punya security. Oleh itu untuk yang the latest
handphone, contohnya macam Samsung Note 20 ataupun Note 10 ataupun Galaxy. Ada lagi beberapa perkara yang saya belum dapat settle. Untuk makluman, saya bukan bidang programming. Bidang saya punya major adalah civil engineering. Jadi ini programming dia macam satu subtopik lah untuk saya. Tapi saya percaya dengan ilmu yang ada, kita boleh membangunkan sesuatu sistem yang lebih baik lah. Semua tujuannya adalah untuk perkhidmatan kita kepada customer supaya lebih baik, lebih dekat dengan customer, dan hopefully dengan usaha yang dibuat ini kita boleh mencapai kemajuan bukan saja dari segi perkhidmatan, tapi hospital itu sendiri ataupun tempat kerja kita sendiri. So begitu saja saya punya sharing untuk YouTube malam ini. Terima kasih karena bersama saya. Kalau ada pertanyaan, ada bagian contact us. So saya adalah developer untuk apps ini dan ini adalah copyright saya. Kalau ada lagi idea-idea lain, dipersilakan juga bagi karena saya percaya ini bukan saja untuk diri saya tapi untuk yang memerlukan. Ada banyak lagi cara untuk meluaskan ini apps nih, dia punya fungsi. Buat masa ini saja yang saya mampu buat dalam tempo 1 minggu lebih sedikit. So terima kasih jika Anda like saya punya YouTube channel ini dan apps ini. Jangan lupa subscribe, like, dan share kepada rakan-rakan yang lain. Semoga semua dalam keadaan yang sehat. Goodbye, good night, dan salam damai.